Whai muri iho i ētahi tau maha e mau ana i te whare pupuri taonga o Rotorua, nō te mutunga wiki nei ka whakahokia ētahi kura tongarerewa nō Tūhourangi ki ngā kaitiaki e tika ana. Ko ētahi hoki o ngā taonga nei he mea tuku iho nā ētahi tino tūpuna, tae atu ki a Tūhotoariki rātou ko Makareti Papakura, ko Wī Keepa Te Rangipuawhe. Kai tā mātau karere kei a Te Ōkiwa McLean te whānuitanga atu. I riro taonga atu kua hoki taonga mai. 14 katoa ngā taonga kura nā ngā rangatira o Tūhourangi, Ngāti Wāhiao. He hokinga mahara, he kaupapa whakahihiri i te whatumanawa. Kua roa nei e noho ana, e noho matatapu atu ana. Nō te mutunga wiki kāhore i whakahokia ai ēnei taonga ki te Pākira marae ki te whakarewarewa, hei whakamīharotanga mā ngā uri whakaheke. Me te aha ko te taiaha nei tētahi. Ko Tūhourangi te taiaha, ā, ko Parakaia Rangawhenua tōku tupuna. Nāna i tuku atu ki tētahi o nā hōia o te Karauna, 130 tau e noho ana ki raro i te maru o te whare pupuri taonga nei. Ehara kau i te mea ka whakahokia ēnei kura ki te iwi mō āke tonu atu e hē, engari kua takoto te tono kia hoki mai ētahi rawa pēnei tonu i te taiaha a Tūhourangi. The korero that we know about it is that Te Rangipuawhe gave the name Tuhourangi to the tupuna rangawhenua, Parakaia Kerei, and therefore that is the name of our marae at, at Otukawa. Ko te mahi haere ake nei he whakahoki i ngā taonga a tēnā hapū me tēnā iwi o Te Arawa ki te wānanga i te anga whakamuatanga. Ko te urupounamu ia ka hokia rānei ā tōna wā. He pātai pai tērā, nā reira he kōrero anō tātou ki a tātou e pā ana i te hokinga mai i ngā taonga. Hei te, hei te mutunga iho ko te āpōpō, te aronga o nā taonga nei, kia tuku iho ai nā kōrero ki nā whakatipuranga e haere ake nei. He taonga tongarewa, he kura kāmehameha ki ngā uri whakatipu. Te Okiwa McLean, Te Karere.